Is é teaglach é Ballykilcavan agus tá sé sa teaglach ó 1639 mar sin is mise an tríú glúin déag den teaglach atá ina choní an seo. Agus tháinig mé ar eis an seo 2004 bhí mé ag feirmeoireacht ach fuair mé amach go tapí nach go bhfuil sé deacair go leor airgid go leor a dhéanamh ón feirmeoireacht amháin. Agus mar sin thocraigh bhís agus mé féin go raibhóirí rud éigean a dhéanamh difriúil an éireann éagsúlú. Ceapan gur an rud is tábhachtí ná go bhfuil muid ag úsáid an orna agus an uisce ón éireann seo. Ní féidir leat beor wa a dhéanamh gan comhábhar watha úsáid. Agus mar sin, maidir lomsa tá sé ionach dúin go bhfuil muid i gceannas ar an dá comhábhar is tábhachtí an orna agus an uisce. Tá eite gaoithe sa sean clós an seo, tá sé taobhthír dom inis, agus bhunam muid an logo den grúdlann agus na Bhéarla ón gríomh, agus tá sé le feiceáil ar na canaí agus le buidéal a dhéanamh muid. An binbán pale ale mar sin lean galbhuí sin animathe tar éis ceantain na gcuirteanna atá ar an éireann agus dearann mise go bhfuil gurba beor cothrom, éadrom, éasca le hól agus éagsúil go gach duine a bhfuil ag hól. Tá acmhaing an grúdlann dúbáilte a going imléana. Mar sin is féidirling ará go bhfuil díolacháin ag dul go maith inis. Tá lán den méadú ag teacht ó díolacháin ón mhairthe, mar sin tá muid ag díole beor in éireann ar nói agus san idáil agus sa rang freisin. Tá an ionad cuairteoirí a going inis, agus mar sin tá is going go mé a lán níos cuairteoirí ag teacht go Ballykilcavan sna blianta tá roing, mar sin tá is go mé mise an gnóthach agus sin go maith tá an cólacht ag dul go maith. Straight in.